Mientras tanto, ta procura ahora recoge el Oficina del Salud con el mga freelance sex workers que ta ofrece di ila cuerpo en cambio con el dinero como uno del di ila manera de buscar la vida. Este siguiendo con el de más reciente caso de HIV AIDS que ya sale positivo na Red Cross base también na sangre que ya dona el mga persona que tiene este clase de enfermedad. Na entrevista con nagbulos el habla kay el recogida con el mga freelance sex workers amo para darle propio medical y educación, especialmente el manera de prevenir este clase de enfermedad. Report del Pueblo. Again, affecting ang mga youth population di aton mga jóvenes. El mga bata di aton, 20 years old lang si el kita. And so that's why el advocacy del City Health at del Department of Health is also towards sa mga youth, no, involvement di ila. And we have to give a very, very good advocacy, especially on the sexually transmitted infection. Grande según el posibilidad de mangkalayat este na sosyedad en tal caso hindi puede solve na mas temprano tiempo. Si Agbulos ta apela. Honestos magatrabahante para más mejor. Consulta na opisina de salud para puede también enseñar si cosa debe hacer. Report.